sak ane, kouma tou kone, me la nou ena enn eleksion zeneral ki finn deklanse. Alor nou, Voice of Hindu, preske 20 an nou finn anrezistre le mouvman, me vwala, nou finn fer li kom previ ek tou nou bann manm, e nou finn deside ki nou pou vinn anrezistre Voice of Hindu kom enn parti politik. Dayer, plis ki 20 an nou anrezistre kom parti politik. E li anrezistre kom portvwa. Nou sinbol, se portvwa. Logo Voice of Hindu, se portvwa. Zot pou met kandida? Konbien kandida, wi. Premie reaksion la, parski, ou kone, nou, li pa enn sekre pou personn. Le problem ki Mouvman Patriotik pe gagne, pe lager sinbol, pe lager le nom DMP. Me nou osi parey, dan lepase, ti ena bann problem ki nou finn anrezistre Voice of Hindu kom enn parti politik, pou personn pa kapav itiliz le nom de Voice of Hindu pou zot lavantaz personel, pou zot fer zot politik ar sa. Alor nou, nou finn secure le nom de Voice of Hindu, kom dabitid. Si nou pa vinn anrezistre Voice of Hindu, ou trouv enn zot lekip kapav vinn anrezistre le nom, ki nou pa les arive. Alor nou aksion pou kontign parey, nou pou kontign sir le terin, e ke nou finn vinn la pou la sinp e bonn rezon anrezistre le nom Voice of Hindu, pou personn pa kapav itiliz le nom de Voice of Hindu. Donk, an kelke mo, pa de kandida. Non, la nou pou zwenn, nou biro politik pou zwenn ankor, nou pou deside, nou pou get program ki nou bizin fer dan lavenir. Me la, le prosedir, sa ki bizin swiv, nou finn swiv. Ok. Ok, donk, me eski zot pou alie zot avek ki parti? Non, sirkonskripsion Voice of Hindu, se Lil Moris. Kouma nou dir, nou lor terin, me partou nou ena nou bann brans, nou ena nou bann dimoun. Bon, donk la, nou pou get enpe program, kouma pou fer. Parski nou, nou priorite, se lapovrete. Alor, si nou pa pou partisip dan bann eleksion ki pe vini, poukwa pa Voice of Hindu, li existe. Alor, nou mision pou kontign parey, nou travay pou kontign parey, nou pou kontign milit pou lapovrete. E enn de bann rezon prinsipal ki nou vinn la, pou nou servi tou nou bann selil ki bizin an aler. Me vwala ki nou prezans isi dan biro Komision Elektoral, ek demin, pa pli tar, ki nou pou zwenn ek tou nou bann manm, e lerla nou pou pran enn desizion ki nou bizin fer. Non, li pa dir sa osi. Se ki fer Voice of Hindu, li enn lavwa pou bann Indou osi. Sertennman, nou pe viv dan enn pei miltirasial, kot nou garanti ki tou dimoun kapav viv ansam. Me nou osi portvwa bann Indou. Nou pou sey gete si nou gagn satisfaksion ki bann Indou pou pas tre bien, pa pou ena diskriminasion, kouma finn ena. Sertennman, nou pou port nou soutien ek enn gran blok. Oka kontrer, si nou pa satisfe, e nou deza kandida dan lepase eleksion minisipal, e kot nou ti fer tre, tre bien, e nou pe analize, sertennman nou vinn la pou anrezistre nou parti. E la, biro politik pou zwenn, pou gete ki bann mars a swiv. Eski ena bann gran blok ki finn aprose? Non, pou lemoman, personn pankor apros nou. Me nou, nou laport ouver. Kouma nou redir, nou pena okenn lintansion de lalians. Nou lintansion, se ki sistem la bizin sanze. Li inportan, li bon nou dir zot, nou lintansion, se ki nou koz lapovrete, nou koz diskriminasion, nou koz law and order. Alor, wi, bizin ena bann program pou dres sa bann diskriminasion la, law and order, lapovrete. Li sinp, si ou trouv bann gran blok, bann gran parti, vinn avek enn manifes ki zot pou ena enn akademi pou bann vie personn. Poukwa pa? Parski ou pa kapav dir, ou kouyonn bann vie personn, ou donn zot tantasion, apre pena okenn swivi. Akademi ve dir ena enn plas de counselling, ena enn plas ki dimoun la kapav explike so soufrans, kapav sorti ladan. Ek deziem zafer, pou bann andikape. Nou pa kapav dir nou pe donn zot pansion, nou pe donn zot fasilite, e pena enn plas ki ena bann dimoun ki kapav coach zot, fer bann yoga, fer bann lexersis, kapav tir zot dan sa andikap la. Sa pena. E trwaziem zafer, bann program, li tre inportan, li bon koumsa. Zordi zour, si bann parti politik ena lintansion, alon dir ki nou pe depans kas Leta, nou pe depans kas bann fon piblik, parey kouma pe donn gro, gro kontra, e nou koz dry cleaning, lopital, se sa gro kontra sa. Me kifer pa ouver enn dry cleaning dan prizon? Alor, bann prizonie gagn travay, anmemtan, nou kapav koup lekou, e anmemtan, sa bann dimoun ki finn kondane la, zot zanfan, zot madam, kapav gagn enn finans. Zot kapav swegn zot fami. Enn de bann rezon ki nou pe dir ou, bann program li inportan pou lanasion morisien, parey kouma nou kamarad fek dir, nou portvwa pa zis enn sel kominote, nou portvwa lapopilasion an zeneral, bann dimoun ki dan problem, zot anvi enn soutien devlopman. Nou la pou fer nou devwar e nou la pou donn nou soutien. E sirtou, seki pli inportan, o non de Fors Indou, ena boukou bann diskriminasion anver lakominote indou ki nou, nou la kouma enn sindika, ki ninport ki parti politik, si pe vinn avek enn manifes elektoral kot lakominote indou sot gagnan, la nou mete kot nou pou baskile, si ena pou fer lalians, nou vinn dan lalians. Definitivman, anfet, nou pe koz 50 an apre lindepandans, se vre ki, kouma nou dir taler la, nou enn portvwa pou lakominote indou, nou pou gete ekitableman, si gato la partaze, tou dimoun gagne. O ka kontrer, lerla nou gete ki bann mars a swiv. Me zot pe dir ki zot pe reprezant lakominote indou, me la, kouma zot kone, ena enn problem de deklarasion teknik, sa, me si o ka sa ti pase, sa zizman la ti pase, eski zot ti pou touzour port zot kandida? Nou pou swiv lalwa, swiv son kour, kouma nou finn dir, pe inport ki desizion ki ena, nou pa pou andeor lalwa. Right? Le nom a été choisi, petet a été mal servi. Voice of Hindu, se nou nom di mouvman, me selman, kouma mo dir ou, laport ouver pou tout kominote. E sirtou, sa derapaz kominal la, nou pa le ki ena dan nou pei. Nou pe viv dan enn pei miltirasial, nou pe viv dan enn pei arkansiel, me si desizion lakour dir pa pou kapav itiliz le nom pou bann rezon X, nou pou swiv desizion lakour. Me nou nom se Voice of Hindu, me nou pou travay pou linite nasional. Me la, zot parti ena zis bann kandida de lafwa indou ou li diferan? Non, kandida, nou pa pou diskite kandida, me nou bann office bearers se bann indou, me selman opsion li ouver pou tou. Si bann dimoun la trouve ki nou aksion, nou konba bon, pe inport ki kominote vinn zwenn Voice of Hindu, laport ouver. Kone, lafwa dernier, dan eleksion minisipal, dayer ti ena enn indou ki ti koz avek nou dan Voice of Hindu. Konsernan sa zafer ki nou dir, kouler etnik, si sa ti pou vini, mwa mo panse, li bizin vini, selman ena enn anomali dan biro statistik. Kan nou get sistem ki biro statistik fer, donk kote lakominote indou, li met Babuji Maharaj, Vais, Rajput, Dravid, Tamil, Telugu, Marathi. Par kont, kominote mizilman, li met zis kominote mizilman, popilasion zeneral, zis popilasion zeneral. Me misie, enough is enough. Popilasion zeneral, nou kone, li pa enn sel. Nou ena blan, nou ena milat, nou ena ti kreol, nou ena protestan, nou ena tou. Me bizin koriz sa anomali la. E se sa ki mo trouv Xavier Duval plizier fwa finn koz lor la. Mwa, mo panse, bizin trap bef par korn, pa par lake, bizin redres anomali, bizin, lerla, done. Mo dakor 100 %. Si ou monsle, ou monsle partou, pa kapav monsle zis lakominote indou, ou kas lakominote indou an plizier morso, me laba ou detrir popilasion zeneral inklizivman. Si ena pou monsle, ou monsle partou. Me selman nou lavwa, li bon, hein, kouma bann kamarad zournalis la, nou lavwa, nou ena enn pressure group. Parski kan ou trouv bann sertin bann parti, bann gran parti tradisionel, zot dir ou, lalwa koumsa, lalwa koumsa. Me par kont, pou zot, toutswit zot amand lalwa. Kan il s'agit pou pran enn desizion, li vinn lor fast track. Me kifer pa amand lalwa pou bann dimoun ki vreman dan lebezwin? Kifer nou pa amand lalwa pou bann dimoun ki bann zot pansion andikape, zot koup sa pansion? Amand lalwa pou bann dimoun vreman ki dan lebezwin. Enn de bann rezon pou nou dir, nou pou swiv lalwa, nou pou swiv bann kod de kondwit, me nou fer enn lapel bann parti ki pe vinn avek bann manifes, rann enn servis, vinn ek bann lalwa konkre. Si ena pou amande, nou amande, nou pe swiv vie lalwa, nou pe vini plis ki 50 an. Alor, lalwa, si ena pou amande, bizin amande. E mersi pou zot.